Swkangni simino ADC area o khopjak amchaio tongwi tongnai lukurokni kwbangma jwngjal, phiya borokni jwngjalo kaham khe supungwi rwjakya hapangni phasingtwi. Nwngnani twi kaham, chwngpherang, lama kahamni seprok bai hachal tabukbo ADC area o tongwi tongnai kwbangma amchaini lukurok. Jwngjal kupulung hamkrai kwrwi wngwi tongwi tonglaijao. Kwcham hapangni jorao amchaini hamkraini samungrok eba jwngjal supungwi rwjakya phano tabukni kwtal hapang khaiyano hwnwi kha warlaiwi montri okra Biplab Kumar Debni thani koimung narwk laikha. Phasalo koktwma thumnairokni kokthum pandani bisingtwi ADC amchaini jwngjalrokno tisai Bru Songrokma Motha. Jotono khulumha. Tini press meet keha ang kauma samo baidho wngye. Number keha ma je chini je Kanchanpur sub division o, Kanchanpur sub division o je somosya wng tongmo, torthakmani somosya. Chini Bru je pahar oncholo tongnai rok, koto gula machaya manwi khe tongpainai rok. Number one, twi ni somosya. Tabo twi mainthoya. Twi ni somosya, twi mainthoya tabo. Abo dikhe onek, onek para, pahar oncholo para wng tongnai rok. Brao twi maya bai twi hani khuiye, twi sao twi swngo thang khuiye, gonta ha, gonta ni lamano hoye nungye bus khe pailai tongo. Aroni number kenima jaga jaga o sorkari service khe riha current je para o jate post wngnai. Unaima kuno to jaga khe bo ada sada khiye current kuthi kaiye abo current riha hino khete ha. Number kethamma lama, bazar thanai, hospital thanai, delivery ma hoite nini somosto bibinno lama rao delivery wnglai jao, kwrwngha kwrwngha jaga o. Waying bai khe khaye balai jaye thanglaiye hospital o jugajug khelaio. Abo dikhe ni ma je ADC elaka o bohut jaga prochur bodeni ma obosta. Aromi joton thingyo sani ma thangma baidho wngye. Aini khaphang khakchangmo yaphaiye srang jatini media rok thingyo ang bo kok ma sao. Aromi jate chini mannang sormanito Mukhyamantri thingyo bo kok jate soi thung hiya ang prathona khio. Arong bo ye tini bo kok ma samo number kebrwi ma nangthakmani jini jotoni khasuakmo montri hugra chini Biplab sir. Bo road no jehetu lagu khenai ba chalu khenai ba suru khe rinai hiye chung asa khio. Aromi chini pahar onchol tongnai, ADC elaka o tongnai kuno develop maya asa khio, kintu bo road keha Monu to Solingta, Lalsora to Gaumohon Para, Chandipur, Bhakta Mohan Para, Kangrai khiye bo road no keha khe riya khe chung bishal unnoti upokar wngmani hiye asa ma khio. Ebong aboni pase jehetu measurement je khekmono batil khenai hiye chung khnao. Abono jehetu batil ta wngtho, abono jehetu chalu khe rini wngtho hiye manoniyo mukhyamantri ni thio chung sainjao ebong asa khe ma khio, bong chalu khe rinai hiye chung asa ma khio. Number kebama je Pipla Sora o Kirtan Joy Reang hinani no buthai ye, bini bihik rok no pho tang ya ha, bini bwsa rok no pho tang ya khiye, je thanai koyek mas swkang sorkari babe borokno keha chuto khato ekta chakri riyani ma hiye je siddhanto khelaimo, je awas twisalaimo, kuno abo toitho layakho. Sorkari babe borokni nukhungo je thwipaiya bara tongnai hospital rok thangwi hamya tao tang chan bo maya khe wng tongnai rokni sakao keha chakri upojukto chuto khato chakri riyani ma hiye chwng andolon ma khelaio. Khe borokni nukhungo keha khorcho potro khotipuron bohon khe ma hiye sorkar ni thini dabi khemo. Abo kuno toitho laya tini lasingo. Aro ba ye bono tiniyo chwng press meet ma khe ha baiddo, onek mas chwng opekha khe, onek mas chwng naiha. Tiniyo 17 tarik 12 mas 2020 sal tiniyo chwng bono baiddo wngya press meet ma khelaiha, jate manoniyo mukhyamantri ni thio chwng ma janauha, jate bo janaumo bini thio suini wngthung hiye chwng maksaio. Wngba ye jehetu bini Kritonjoy thwi thanai, bini nukhungo keha chakri rini wngthung. Borokni poribar o chwng suru ma khenai Bru Songrongma Mthokni theke chwng andolon suru ma khenai ha. Eto je oporadh khatung songha khe bono buthai hekmo, tainthai hekmo, keha mosoma mayung rider. Aboni twiwi Bru Songrongma Mthorok tao tre ha abo kokno chwng ma twi saha. Eto din kintu thuye thaha, keo lokho khenai kwrwi, keo dabi khenai kwrwi, keo janonai kwrwi. Abono chwng Bru Songrongma Mthorok tiniyo kauma sakhlaiha, ebong mannang sormanito bromnang manoniyo mukhyamantri, bromnang mukhyamantri ni thio chwng bo ma janauha. Asa kheo je Kritonjoyni poribar o keha chakri upojukto rinai hiye asa ma kheo. Borokni nugo chole tongnaima tini khotipuron sorkari babe keha arthik sahajyo rini hiye ba rinai hiye chwng asa ma kheo. Aroni joto ni thio manoniyo mukhyamantri no chwng khaphang khakchangmo yaphaiye chwng bini thio onurodh khejao ba buno chwng khulumjao. Borono aini kok pairiha. Bortomane sorkarno naiwano hiya asa khio, ebong chwng naisokma tongo, thangnai koyekjon sorkar nainangya nuknangya khe ongmono bortomaner mukhyamantri bo ma hinai, ma bwsano bohuk twiye tasuk phugo bakhuk dei khiye chini dopha, chini jatino kaham khiye lama paya, tini hor maya, twi maya khong tonmano khosawano hiya asa khio ebong bisas khio Bru Songrongma Chudri pokho theke ang bai bari bari khetre borokno hambai riphio. Bortoman sorkarno oboisoi ta onjora pho chwng keha somajni leader ni isabio khaphang bichar bai khe nai naimi tinini jorao onnai khe ma tongya kho, agami dinyo pho chwngno kaham kheno susto babe khe riya no hiye asa akankha khiye, aini jeta kokma satma jotono hambai riye rono pairiha, jotono khulumkha.